جوانی نے ہم کو پھر مجنون بنایا۔ Zuan hál zeñtté aiyé, manúic foolor moto ói za. Kissú no buzé, te ziyán hoó yían buzé. Usor nisor soman. بڑھاپے میں آ کے لگا تکیہ۔ Bura hál aiyóre fela diya óiye. Ya, en cúndor ciyar boi no faillám na, fela diya dil lage. Eddúr céc no, اجل تیرا کر دے گا بالکل صفایا۔ Céc ekkán cómot asé mout. Buro no táiba, zuan to nai nai, bailla hál giyói giyói. لڑکپن میں قلعہ کھودا، جوانی مفت میں کھویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے نادان پردیسی۔ Añára deci ne fordeci? Añára e decor ne fordecor? Hoito no sorkar zaibar kiyó nai. Deci ne fordeci? Ede zun gerame oncole táke, ítara deci ne fordeci? Nahi hai. Mokka Corif, Modina Corif, Amerika, London, Frans, Jarman, Itali, zeto unnoto man decot tákiba táko, double nationality, lal rongor passport tákileyó ziba ze decot asé, e decor no, ye pordesi hai. Etolla geramor manúic, ó bi pordesi, kemot asé de uno pordesi. Asol dec samne aibo de yián moutor fore cúru. Ei zogotot bailla hále kéladula giyói, zuan hál nica, ki gorér te yó hoi no fare. بڑھاپے میں لگا تکیہ۔ Asol dec nahi hai duniya, bekkúnolla fordec. Asol dec al-akhira. Sókkari bade zaiba de dec, yíanor nam asol dec. Ikká halot poriborton ói, obosta bodoli bodoli zaibo. Poriborton óile abar soman bagi borton ói zaibo. Bodoli zaibo. Hoto zori na, añára hoi laf nai, añára ikká zaitam no. Añára así, óile ken, añára nabde zar kore, nizor asol decor kam. Ar honikka zaitam no. In tin hoi añára zan no lagaiyó. Honne, hobor tobor, asor tasor, fulsara mulsara, mobile hospital hoile, ene mul hái gele goi. Iskulot fore de fua uggwá blackboard or maze mebun sói gori iba geography fora, Potowi, lamba uggwá line taniyóre Balumor mebunor uore lainor tole ze hono dec foijje, Fottí decór hotá fuaindóre cíkaiyé. Ki hoiyé? Hon decór raza hon, hon decór rajdháni honnán, hon decór mudra, thiañr dam hoddún, hon decót háiddo honnán beci sole, hon dec sádin hottá óiye. Itihas, istori, tamam foráiye de. Nuwa hotá cíkile maincóttu ekkán bolai lage. Natiye fuijjé. Asóror fore 4ta baze górot giyé, dada ziba asé íba boiçá. Murar maze asóror fore rot fuar. Íte zaiyóre foila toila lagi bera goittó. Dada, añára boccí de yián dec, e decór fore hon dec, e decór fore hon dec, yián Bangladec, yar fore hon dec, hóde uçá Bangladecór fore hon dec, dec gura maror de né, aijjó añí Kutufalangóttu uttor mikká no zai. Zibon zargói de, ede thaimnam no zai uçá. Maincé hoó de fúni de. Tui hoós ki añáre? Kissú ken no zanos dada? Kissú no zani de no, ín no zani de. Kissú ken zan, tor dada, tor babar giyé. Ín añí zani de no ne. Fuaye hoó de dada, yíanor fore Hindustan, yar fore Pakistan, yar fore Afganistan, yar fore Turkistan, yar fore Turkistanor rajdhánir nam zanon né? Pakistanor rajdhánir nam zanon né? Dada loi hotá no hoiye, ín añáttu no lage. Eçé añí zaitam no. Dadare buzái no fare. Mogoribottu giyé modosat fora dibe aiccé. Fua. Mogoribor fora aiyóre dadare théng théng sibi der, nitte der. Dada, nak tak tobe hó giyói, théng uddó, théng uddó loi giyói. Bangladecor házor uddó, ar diyé de samma bade kissú nai. Zaiba goi molla. Iya zaiba goi de zaga yíanor nam zanon né? Koborostan dada. Yar fore asé de yían zanon né? Ettú uçíbi, Asor moidan. Eçé uggwá biriz asé. Añára foribo bóle Fulsora, zanon né hoddúr lamba? Fori gile jahannam gara hoddúr hoi faron né? Fara gile zaibo de jonnot, eçé ki ki asé hoi faron né? Tamacá gorór de no, uti uggwá aiyóre hoó de Hindustan, Pakistan, tui aiyóre hoó de koborostan. Zaitam no Hindustan, zaitam no Turkistan. Honikka zaitam no. En hoi faijje. Mogoribor fore dadaye hoi faribo né, koborostan zaitam no. Ín añáre no hois naki? Hoi faribo né? Koborostan zade né loi zade? Zade. Honikka no za. Dai gure guri sair zone dóri loi za. No zoni né. Ettú koborostan giyé de ítara, tai ze boici rakár nai hé, tuli félai. Moidane hácor. Ere boyaboho obosta asé. Inor bebosta. Ere taite loi za foribo. En hoi no fariba, añí zaitam no. Ehóno zat asé. Óde one hásaiyó, bor beci hát baraibar ne biccác nai. Ini arekbar hoilam ere. Ere aiyé de biccác nai. Ar mottó Allah ainné. Maincé lok faile ar hoó, hayate saniya. Ditiyo hayat. Añí yó hoi no fari abbar mati hon de. Ónora tolla diye zuwan. Ek ek ran kala gas fam fam. Duma saile tin tin sele tera or kuna dur. Zikka bazi tera jagu. Cehera tara saile gulap fulor dur. Samra samra tani saile tibol samra dur. Tuñí ki moriba? Tuñí ki koborostan zaiba? Nahi, koborostan zaibolla gura no. Añára sagirid or sagirid koborostan giyé. Lorhoraiya, torhoraiya, añára horzon, añára giyé. Ehóno zat así, zuwan asé de ibá zat asó. Zuwan asé de ibá hoçé zat asó. Koborostan ikká zat asó, moutor ikká zat asó. Kene? Zat to. Cekap goijjí de, hono dóronor rog nai buli hoór huzur. Añáttu ki moutor hotá. Bout din así, Allah raibo, arekka dua goijjó. Hoói no faro de zat asó. Galor cehera teltella, hoshkhosh ói giyói. Sukor zuti homi giyói, dat fori giyói, hanor funani homi giyói, rong diskalar ói giyói, theng gul goitte de ful begottú bol mari, odottú lari senta gin mari no faro. Giyói, hoçé giyé, bol loi, aññí loi, cúndor loi, aññí loi, samra teltelle loi, aññí loi, funani loi, aññí loi, tahani loi, aññí loi, sob kuc loi siri giyói, kintu zanaza fora no za. Dada, añár dulabái uggúa, zaibar maze dari asíte asíte, kuna megor dóle giyé zanaza fori giyói. Ki giyói de? Teltella mara giyé de. Asé né? Teltella mukor zanaza. Añár dada uggúa no fúne, íbar han mori giyói, zanaza fori giyói, nai. Ekkán ekkán juda óile zanaza nai. Foran loi córir loi juda óile, Allahu Akbar. Zanaza asé. Zat asé. Dari faikké. Hono dari fora maincé hoi faribo né, kibare dari faikké? Añí ekkán din palon goríbolla. Añár dadar dari fora dibos. Bangladecor maze dibos palon goitte goitte bos dibos. Bhalobasa dibos, agura dibos, dari fora dibos. Na, hoi no fare. Hondin faikké, teiyo hoi no fare. Zarra zarra dahr ka pa basta ye taqdeer hai, zindagi ke khwab ka bas ek yehi tabeer hai. Baicca dóri loi Bangla, aste aste hozar, boro pukka zobon, zibonor dur. Fottí din zat así, hoçé zai, etollá duniyar zat así sob zonore pordesi hoó de. Musafir. Dada ezen hoiye koborostan zaitam no, hoi no fare. Duniyar hono manúc, añí e decot táikkum, Amerika, London, Frans, hoi no faribo. Zaiba goi. Zat así. Etollá ek cáire hoódde, duniya ki hai musafir, hoto beci. Ibe lega de. Iti no buzé to, hoi lega de. To siya bile hon ki. دنیا کی اے مسافر، جاری تیرا سفر ہے، باقی رہا نہ کوئی، منزل تیرا قبر ہے۔ Hóbor zaigói yó, برزخ پہ چڑھنے والے، یہ جا تیرا نہ گھر ہے، دل میں رکھنا ہر دم، سامنے تیرا حشر ہے۔ Hácor moidanot abar میداں پہ گھومنے والے، کھلا ہوا سطر سے۔ Fen ten jubba tubba nái, bekkún ulonga hácor moidanot. Bemar goromor dór hotá. Dóre dikká kiyá? Bakka bakka tái zai ki no fariba? میداں پہ گھومنے والے، کھلا ہوا سطر سے، جلدی سے چل کے ہاتھوں، پل پہ تیرا گزر ہے۔ Bridge fara, pul fara. Dai kiyá no zaiyo? Ere óine asé hoddé tole. Óke zabi. Óke zoni nai ere. Ebar rasta bo. Hátamul Ambiya tu rasta ebe zabi. Daraigán nai. Pul fara dur no lagaiyo. Ahi hai. پل پہ گزرنے والے، نیچے تیرا خطر ہے۔ ایمان عمل سے ہاتھوں، جنت تیرا ہی گھر ہے۔ Pul sirator tole agunor khondo, duzokor fara. Nirafotta, cánti saile iman amolor obosta thík gorí lo. Zat asé ikká. Tóile ze zera asé, ze hono ikká ziyót asé, deci ne pordeci? Deci ne pordeci? Pordeci. Asól decót no zai no faribo. Obosta hoilam de dila. جوانی رفته در مستی، بہ پیری آمدہ سستی، نشد طاعت ز بدبختی، شدہ حاصل پشیمانی۔ Aglami maze zobani giyói, gura hále gali giyói. Atot kissú nai, za foribo de sofor iyanor hono zad rala, hono tusa saman nai. Etollá insán ekzon oforor obosta sai nosiyot hásil gorí fare, yián ekkán waz. Añí ki hoitó sailam de, waz ói giyói, ói giyói de. Ebar to zodi Kuran hádis, inor mani, ulama de torofa buzí giyé, zune no buzí tara añáre sai giyé, añáre sai de dur waz ói giyé. Ye waz-e háli he, hotá dui dóilla asé. Zobane kol, zobane hal. Obosta mate, muko mate. Hodún fara fara lage de manúic asé de. Beci gorom lage niki? Benda fozor lotti niyele. Karon zaire, dua fani khorkhora bát táile dona. Em hoó. Gorom bátor hotá no hoó kiya, aijja bát no rande to. Etolla fani otoba khorkhora. Basíle de deri, no basíle hottú dibo. Otoco faite faite 9ta 10ta bazi zaibo. Ar hono salak asé, ite beinna no zai. Ite hono sar doran laiye, agol gori dinna beçai beçai boi táke. 10ta baze gori, 11ta 12ta gori, bassá beza neele. Kissú no hoó, kissú hole neele. Plastikor tuala bole, dor maincór góror duar zete aita. Ó suor bada. Sodori sáb ítara dekíle, ei, ítara kissú no hoó. Bútore hoó de, era hon asós, ítara dua bát doya. Ite bát maigge né? No mage, muke no mage de. Abostá maigge, uddaga, kissú gót loi, fet kailla, longi wala, abul bile gai gai teri da denya. Ín deikké de ín hoó de, añí ekká bát no hái, añí dua bát doya. Hone hoó de? Abostá hoó de. Añí uçí no bát, mater dite. زبان قال سے زبان حال یہ مقدم ہے۔ Etolla hoódde añí waz goittám bála, añárar abostá dahái dile, yián asól waz óibo. Waz goittó no, waz goittó no. Toi zatte aiccé huzur kissú hoó na. Madrasar jalsa, madrasar jalsa, madrasar jalsar maze madrasar hotá hoó fore. Furat gile dula dundunor tarif gora fore. Janazat gile mori giyé de ibar morsiya bilaf gora fore. Honikka zodi biyat zaiyóre tar baf moijjé de gana iba ga, baf moijjé. Hane de hotá no hoiye de. Eilla honikka hane de zaiyóre zodi honikka dula báiyor premika hotá filim ga, han ziri gele yo mane taniye. Zediyar hotá, madrasar, madrasar hotá. Huzur, engori gori sana óite soddo mala. No. Sanda luwa no fore, sanda diya fore de yián buzaitam sai. Sanda luwa no fore, sanda diya fore de yián buzaitam sai. Diya fore de yián buzi gile, ar loibolla dóra no foribo. Inda foitto diya di, luwa loi age ne, luwa loi age ne, diya di age. Luwa loi age ne, diya di age. Gusto kinibar sot, mas kinibar sot, dóñr mas óile 10 tiañ loi añáre 1 kezi de. Nokulaibo no laile tiañ diba lage. Gusto fore. Age di, fise loi. Bou age ane ne cúna age de? Cúna fise, cúna age, bou fise. En monga cúna, en ken dibo? Mane ken no hoó, ki hoó? Mashallah. Pura YouTube or maze dilam de, Facebook or maze, tui ziba faiyo ziba tui zinis. Bic tula dileyo guná no. O nokdone baki, cash nokdo di diyo na. Añí baki ham no gori, ar babar mana. Keno dila? Bouwor dam buze. Bouwor dam buzile বিষ তুলা দিতে ন পারে। Madrasar dan bulile sanda dite no faribo, moulovittú luwa goi no foribo. Maincé dibo de, loibolla moulovi ókkole zebine fulaibo. Madrasa olar bostá no fulaibo. Ehón diya dibo. Ei din cúna ken dili, Hódai toré deháiyo. Toré buzái no faijjum to. Manúic uggwá mosjidor maze azan de bóle, zuan fua. Biya tiya no gore, nekkar óibolla bodduwa gore. Biya gorí bade ar mosjidot no. Imam sáb hoó de, hoó de bóle tui ette hoto azan tazan diti, gola cúndor, mosjid foór ói zaito, tui ki no fañs wokto foitto no, zuan foitto no, de. Ó huzur, kiyá no aiyí nai, tuáñre din, añí onoré din buzái. Ki buzábi? Ekdin asor ottór maze imam sábore dor di, góror maze nastar dor di, cúzuk faile hána tána hábai di. Imam sáb kúci ói góror maze bouwore no hoó de, imam sábore dor diyé de. No biya goijjé de hotá no hoó. Bouwore zuhuror fore loti asor ekkán agottú gorí hoiyé de, bála gorí ekkán azi tazi. Azi ekkán añáttu ocánti lage. Zeddúr azi faro, ziín asé ziín dóla fore, bekkín dóli dóli hoó, suwal bála gorí gorí, añáre ekkán dahó sai, ede kiyá nai aziya. Eén gorí maiyafua azi goré, ebe main dorozat ai boóri. Honó forda torda nai. Imam sábore dor diyé de, imam sáb zaiyóre foóñiccé. Dor diyé de dula, dor diyé dite, zaiyóre imam sábore nibor sómot golat dor no mare. Maiyafua to dorozat boiya. Huzure dekí, dekíyore, astagfirullah, astagfirullah. Dekí moto no hoó, hotá bade. Goli moto astagfirullah no, ói mon furai zai. Allah, ibá to zini no. Goli ore hoó de, golor bútore bou dekí dur di. Usar gorot de zore, hoó de deilam de, ibá ki computer deilam de, naki ere baáre dekílam de, ibá dekílam de ibá. Hoó de zore ibá computer no. Ibá honó faáror sóbi no. Añí mosjid no zai buli hoibo de honó, ibá añí. Onore buzai buli añí de honó nasta tasta ditam no. Itti uzu zai buli. Huzure hoó de, ore endilla cúndor to hoitam buli. Tui de mosjid no zos. Añí tore erom somalochona, tor hono jurum kosuri añí mone no goittam. Endilla cúndor de hoi faille, añár dhoikka fator manúic tolla it foijjonto no foribo. Zodi zuar hotá hoós, bic bori diyé de no, babor dinor sombol bekkín diya fore de hotá, endilla cúndor óile. Kiyá? Bouwor cúndor, bouwor dam buzile cúnar dam homi zaibo. Modorosar dam buzile házar riyalor dam homi zaibo. Mazaror dam buzile Lokko 50,000or dam homi zaibo. Kuthi kuthi thiañr dam homi zaibo. Hoilam de, madrasar thiañ, sanda, diya goré de né luwa goré de? Hotte diba? Sabar fore? Hotte diba? Nai. Madrasa kake bole? Madrasa hoó de yián ki jinis? Boute sine, imam sábe sine. Madrasa ki jinis sini felaile, yar fore diya cúru. Cottogram maze uggwá dhoóñr miya sodori. Ek somot maze moulovi ókkol lage za, mui bele moulovi das kor, moulovi ókkol rakto fare. Madrasa ekkán zimmadar. Ekdin hoór de, bole moulovi ókkole góre góre sanda gore de, iín hoór de dinor behurmoti no né? Huzur, añí boi ekkán biyasana goró, iín dinor beci beizzoti ór. Ek hodda 5 thiañ, 10 thiañ, duane duane. Añí hoidde re, yián to moulovi biyasana goille no óibo, onora faile boi uggwá biyasana goró goi, iín dinor beci beizzoti ór, ar kiyá no dibo bái. Huzur, to ere añí no moribo, añára madrasat zai zai lokko lokko házar házar thiañ di goi, dinor izzot olla. Maincóre buza foredde, añára buzai ki, añára to dan sanda goitte gele to sari ari, are de nilal lai duwa loi zai. Ite bottor, bottor de ra ken goitte. Añí ki beci dile no loiyum na? Te beizzot de, no lodde ne no dedde? No buze mala. No lodde ne no dedde? No dedde. No tade? No sine. No tade? No sine de. Etolla madrasa sine dibolla añí kissú ayat hadis forci. Waz koibar kiyal gorí, aijjó waz cúru no gorí. Añí zodi matat táki, onora fozor fán táiba na? Durutto siriba, durutto zaibo. Ene hoi diri, Allaye toufik dile ar 10-15 minit hoi fari ni biccác nai. Dua goró. Ene agottú ekka saf gori no. Eddur gori ar gosi biyan. Waz lamba no, waz gul gul ói baijja. Alhamdulillah. Madrasa aijja baade aró madrasa naki aibá diba. Madrasa óilde Arobi cóbdo. Dors dibar zaga, kelas goribar zagare hoó madrasa. Añárar somazot kelas goráibolla zaga diyan. Silebas, nesab loiyóre zagar fartikko forók gorálla. Zeçé nesabor maze, silebasor maze cíkka, fammai, fetowi, genne, enne, hoóde hobi no. Ín foráde zaga ziín asé, ín iskul hoó. Duniyabi cíkka. Ar hodin amra Kuran Córif forai. Ín hoóde madrasa. Etolla Saudi Arabor maze iskuloró madrasa hoó, ene koume banaiyé de sorkari sára madrasa, ínoró madrasa hoó. Hodinor madrasatul ahliya ar kissúre madrasatul rasmiya. Iskuloré madrasatul rasmiya hoó. Doros dibar zaga. Añárar decót madrasa ar iskul forók. Zeçé Kuran Córif fora za, madrasa. Ar ín foraiyó mane moidde no. Abar saiyó dóla mariba. Moksód Kuran Córif foraibar. Ei niyote madrasa duniyabi dorhari zinis, hoddin dorhari. Ín foron najayez hoddin no, dorhari. Kintu dorhari level asé. Kuran fora zeddúr dorhari, silebas, nesabi foron eddúr dorhari no, ene dorhari. Tóu iskulot fora hotá no zai. Añí to hono mastor no. Madrasa. Madrasa hare hoó? Buzí no fari. Madrasa hare hoó? Hoó de guri guri sára dito, hoó de hoó. No, ene hoó de. Madrasa hare hoó? Kuran Córif fora za de. Ehón aiyó, Kuran Córif hare hoó? Hoó de Kuran Córif dor gone soro. Asarot maze, bazaror maze duizone hoijja bazai, iye kettur. Sodor loiyóre, sodor hoó de tiya no dos. Ite hoó de dibe, no dos goijje, diye goijje, no dos goijje, diye goijje. Kuran Córif dóri goijje mine, dibe lai buli, song goijje re, ete hoi goijje. Ete hoi no hoibo. Mosjid ekkán gorom asé, gorom mosjid. Ete zaiyóre hoi goijje. Hoibo. Asaror fore ar Ica. Duizon rule rule, sentar mentar. Mosjid dorozat zaiyóre hoó de, muazzinore hoó de, dorozat kúlo. Kiyólla? Fúne fúne hoó de kúlo goi. Hoó de añí no buijjum. Keñtte hoó de. Hoó de añí tiya diye buli hoó de tiya. No diyóre diye buli hoó de. Kuran dóri hoó buli hoó. Eén hoó de. Íte kúlibo de añí no kúlum. Añí to hoó de añí no kúlum. Sodor no kúle. Suraiya tai tai, nomaz foitte no fore, sentar sómoi loi loi za. Íte kúlibo. Ete kitab duwa, membar loi lekí de. Ekka dhoóñr mikká, ar ekka sóro mikká. Íte Kuran Córif, Kuran Córif no sine. Allah zette dhoóñr, Allar kitab dhoóñr gora lage né, en gorí duwa asé de, dhoóñr gora lage. Loiyóre muazzin fusár gorédde, ibá né? Hoódde. Te ibá loiyóre ite, hoódde, fusí mikká hoóidde, tiañ dibolla. Ene fusí mikká. Ikká muk diyé to, 2000 ikká. Fusí mikká hoiyé buli hoódde. Ita añí buzí. Zaibar somot muazzin hoódde, ar 100 tiañ diya óibo. Ar 100 tiañ diya óibo. Kiyó tiañ? Hoódde añí hoói di. Ibá Kuran Córif no. Kuran azab gorí uçí añí no hoói di. Ibá tobligi nesab. Ibá gaitté gaitté usol ói giyé to. Kuran Córif to maincé hom, hom lare. Etolla ibá dhoóñr ói giyé de. Fúta kúmai giyé de. Accá, thík asé, tore 100 tiañ dim. Kuran Córif dhoóñr mane sóñço baba. Bukká hoiya. Sóñço mane dhoóñr baba. Ene to beci salak no, nizor nize salak lage. Moulovi mon to beci dóra foribo. Dhoóñr bosór no, madrasa hoóde Kuran Córif fora lage. Kuran Córif kare hoó? Alif Lam Mim. Waz goríbolla foijjílam de. ذلك الكتاب. Ó kitab, ó kitab. Zalika mani this ne that. This ne that. Bekkún dektór niki manúic ókkole. Haza zalika. Haza, ye. Zalika, ó. This, that. Kuran Córif, ye kitab, ye ne ó. Ator loiyóre ó. Ator loiyóre ó. Naki ye? Ó keno? Dekte raikké de zaga hísabe, dóijjo de át hísabe, samne deha zadde hísabe, ei kitab. Kintu ibá ei noó, ibár rutba, ibár mortoba, ibár morjada, ibár dam, ibár mullo, ibár kimot. Ó kitab, ó beci dure, rutbatan dure, hissan hase, dekte hase, rutba dure. Manúic beci. Aijja berai berai, na, ei to biddes. Hoto bondú uzor kare. Ó ibá, accá. Ó ibá ni ibá. Ó ibá accá hoódde naki ibá accá hoódde? Ibá ya hoóre. Iyán ne dure. Toi ó ibá hoódde. Há? Ibá iyót tóile ki óibo? Ibá iyót no, ibá rutba, ói, hoddúr dure, hoddúr dure, homai, ho kilomitar. Kuran Córif, ói, hoddúr dure, ze cec matár dure re, maincé lon no fai. Kuran Córif aiccé na de, azittú ne almarittú? Cariyo. Almarittú, azittú, takottú, duwanottú, hottú, بل هو قرآن قرآن مجيد في لوح محفوظ. Lóhe Mahfúzot to círik. Dure né hásé? Ó kilomitar? Mitar mafa no bade. Etolla hoódde, ói kitab. Aiccí de, hottú, Lóhe Mahfúzot. Dibbe de hone? Allah, tará hone aró óre giyé de. Maiyafuare óre kitab gán asé né, Kuran Córif. Ibá aró óre giyé de. Ki Kuran Córif óre giyé de na? منزل من الله، من السماء، من اللوح المحفوظ، لا ريب فيه أنه منزل من الله. Allar fokkóttu diya giyé de Kuran Córif ibá, ete hono sonde nai. E kitabullah he, ibá bondor fottor no, ibá duniyar kitab likké de musannef ókkol rosona goijjé likká boi no, kitab no. یہ اللہ کی طرف سے نازل کیا ہوا، اس میں کوئی شک نہیں۔ Ebbe ar kissú no sinileyó, Kuran Córif zibá Allaye di felaiyé, en hoilé, e kitab zodi modorasat foraidde óile, modorasa yián dami óibo né bedami óibo? Dami óibo né bedami óibo? E modorasa yián kitab foraidde Allar kitab. Allah añí onor ki? کیا سمجھائے گا؟ الله ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا. Allah hoódde imandar ókkolor bondú. Imandar ókkolor bondú, bondúr fokkóttu aiccé de. Dalil óibo, ebbe, tito, mido, ei. Allahu Akbar. Eddur hotá buzí loddo, ibá Allar fokkóttu aiccé de, ze Allar bondú. Hoddúr Allar bondú Allah hoó de fare, kiyá? Hoó de, hoó de hoór, siŋgin siŋgin lador, mosjidot zai sor gunjor, Allah te kutta mira no hár. Zikka zai ki goijjé mone no fai. Allar nasar nahi hai, gór nai, bari nai. Háibar jinis nai, azibar hon nai, kissú nai. Tarfore to ekkán jinis añáre diyé, وہ کیا ہے؟ يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah onore imandar banaiyé. Alhamdulillah bolo. Kissú nai, iman asé. Yián bonduttor forman, Allah de añí onore imandar banai diyon, Allar bondú diyon forman. Bondúr fokkóttu aiccé de. Kitab ibá fora zade zagar nam. Ekdin, ehón foille ki no foille ki óibo, bekkún ki moulovi bole hotá asé né? Fori no zani diri osubida ki? Ó, nai. Osubida ki ekdin hoiba? Bura maiya uggwá óile fua uggwá táke. Tohón nai. Ete mobail tobail nai. Sidi ekkán dibo lage gorom lage maare. Maye meli jadde furi no mane. Douriye uggwá cóttu, fent tent fora, cosma tosma diya, holome tolome tamacá, mastor mar há. Bout mastor asé de, holomor lama gán no raké. Uore gán lagai di, bahoti kola lei no zane. Honikka hoile, ikke dese na, lama gán hoi gelo. Gottú no mane. Mattor edi beci deri no lage. Uore kilip pan taile dóri zaibo. Lamagan no taile no to. Endilla mattor uggwá lok faiye buli. Ebar hoódde ar senior ekkán foriso na, madrasa. Ke dona, ite to fori no mane. Mediyore handa sóri dite. Sukor fani rai ore man man. Hande kiya? Ma eta gede, era fuaye hono musibotor hóbor hoiye, otoba hono ekkán ibar agat hoiye, iyan Allah hande hoiye de, hande de iyan hono buriya hande. Era buriya hande, mastor hande, manje de bichor deki, oi tara hande giyan hoi, oi tara hande. Hande oiya bura giyói. Fisóttu ke zane de manúic aicce. Habos iyan loiyóre, hoto iyan ki basai, hoto iyan ki lekké hoói no fari, ar fuai di bole de, iba ehón ar furi funai to hoói de hande, ar iba hande to hoto añí hande di. To tumi ke hande hoói de hande de, tara hande di. Furi sar de, kúcir hóbor. 10,000 tiañ di félailam de ama, post ofisor maiddome tui faijjós né? Faile arekkán hóbor zana ze tohón mobail tobail nai, in tin faiyé de. Tui to hanor hotá no, kúcir hotá na, tui to to sab goijjé. Ótoba tui ere to kúcir hotá, handor ka. Hoda handi de, enken hiri foribar ban no óilam. Zibon nan gelgoi. Bhagoboti fur siki belai. Ahama gor ki goi. Ahe monor hom no. Duniyar hono ham no railam, siriyan gori no zani, sukor o fani, he ek zamana aega, o sahab, bout digiri ola oila, bout sodori oila, mal ola oila, bol ola oila, Kuran kene no forillam, en hoi, ar ora sukottu felaiba, madrasa no tai. No faiba madrasa. Zette handani cúru óibo, tara hoiba, "Allah, fare zeni, arekkán ekule bagare dise na, ene añár góror dake beci Kuran Córif foraito, añára kiyal no gorí, sar dóna boi boi adda di di, golfo gorí gorí, duta okto dui kili fan golai di, pator gorí lombiya mili, ikka ikka dóri dóri, sekta mobail sai sai, zindagi cel gaiye, ebbe zaiyóre, ammo siyara uti cúru gorí." Allah hoódde, "نہیں چلے گا، کلا۔" Ham céc, time céc. Ar nai, madrasa nai, madrasa nai, duniyai bagi ói. Hali boro. ذلك الكتاب. Ói kitab. Allar bondutto fokottú cíle. لا ريب فيه. Kuran Córifor maze ibá Allar kitab no buliyóre en hono sonde goredde duniyar maze hono ki asé? Asé? Nai. En buli hono asé bolo. Kuran Córif ibá Allar kitab no hoódde en hono ki asé na? Nai. Ya, hotá buli diye dao. Ehón hoódde nai, abar ehón hoódde asé. Tóile Kuran Córifor maze sonde nai hoódde hotá yián asé né mica? Asé. Kuran Córifor sonde goredde na? Allahu Akbar. Sonde nai. Hono jinis sonde goríbar mahol, foribec, sonde goríbar alamot No táki baade zodi honikka sonde gore, sonde iyánore gona no za. لا يعتد به. Etollá duniyar maze Kuran Córif Allar kitab no hoinna, sonde goróinna tákileyó iyán luwa no za. Zodi buzí fare, hotá ekká dóro. Fatol fatol hodin hon no miliya, nani umbor, abe gole rokko dahá zare. Morot fuaye minde ella fatol fazama gua, maiya fuaye minde ella gua fazama. Dui zonor ekkán diti age. Maiya fua honna, morot fua honna, hono sonde asé? Urisar da. Aga gura dahá dahá mojjiri. Ebbe ulonga diye gele hoitam. Mojlisor biya dibi buli fatol mikká hor banai diye. Dui zon tiyai manúc, uggwá morot fua, uggwá maiya fua. Morot fua ki loi? Dahá dahá senne bula. Maiya fua ki loi? Dahá dahá luli bula. Ibá ze morot fua, sonde asé? Ibá ze maiya fua, sonde asé? No mate. Honikka zodi aiyóre hoó, "Ó, ibá ula morot fua ne, añáttu sonde lage. Ibá maiya fua ne, añáttu sonde lage." Te tui ki hoiba? Añáttu tor sonde lage. Tui ki manúc? Tui ki hor naki gom? Añáttu sonde. Tor suke dekór ne no dekór, añáttu sonde. Maiya fua ne morot fua sonde ne, naki ite gom ne gom sonde? Ite buzó niki? Ki sonde? Gom ne gom sonde. Kuran Córifore Allar kitab no hoi sonde gorédde, iyáre hono sonde nai. Allar hono sonde nai. Sonde gorédde, itattú sonde, ite goru ne moic. Ite mane goru. Goru hoile bout fozilot. بل هم أضل. Januar se bhi badtar. Kurane Pak zitara Allar kitab buli hoó. Tóile kitab enne azmot wala, sonde sára, mabruk bondur fokkóttu di félaiye de kitab. Fora za de zagar nam cúru, cúru óiye. Ki nam? Madrasa. Ite bic gori diyóre, maiya fuare neka goijjé de, imam sábore asóror baade daháiyóre bic gori félaiye de. Edin diyóre maiya fuare neka goijjé de kiyólla? Kiyólla odin hannán ere, yar foror bidire, dami de no, dami to thík asé, ki goribolla goijjé de odin? Iyára hoi faribo né, ki goribolla goijjé de? Kissú no goribo de ki asé na? خصوصا أبناء هذه الزمان. Gura maincóttu ore, gura maincóttu ore tin dang zani. E zomana. Kurane Pak Allar kitab, di félaiye de Allah, madrasa cíka zai, kiyólla diye de, bou kiyólla banaiye de, teto kiyólla banaiye de, gulaf ful kiyólla banaiye de, kosur sora kiyólla banaiye de, قیمت هر چیز را دانی که کیست، قیمت خود را ندانی احمق کیست. Ziyán dam uikké no zani, fottí zinisor dam zani. Kiyólla banaiye Kuran Córif, kiyólla fathaiye? Allah hoiye, هدى للمتقين. Añára aijja cúrut. Kuran Córif kiyólla nazil goijjé de? هدى. راہبری کرنے کے لیے، rasta dehái dibolla, rasta dehái dibolla. Kiyór rasta? Hare rasta? Kiyór rasta? Hare rasta deháibo? هدى للمتقين. Allare dor no goitto sade maincóre rasta dehái dibolla. Muttaki mani Allare dorani bana. السائرين إلى التقوى. Muttaki bointo sade manúc. Keén goille muttaki boniba, rasta dehái dibo hone? Há? Kurane Pake. Hone? Kurane Pake. Keén goille muttaki boniba, dehái dibo Kurane Pake. Keén goille muttaki mani taqwa wala. Taqwa wala keén boniba, dehái dibo Kurane Pake. Ze hono zinisor dam buzile walar dam buze. Yián no buzo no? Ze hono zinisor dam buzile walar dam buze. Yián mani dolaror dam buze, dolar walar dam. Cúnar dam, cúnar walar dam buzibo. Zinisor dam loi walar dam ói. Muttaki, taqwa wala banaibolla rasta dehái dibo Kurane Pake. Taqwa wala bonile, تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تقویٰ کا فائدہ کیا ہے؟ تقویٰ کا رکن کیا ہے؟ تقویٰ حاصل کیسا ہوگا؟ تقویٰ کا تفصیلی بحث یہ قرآن پاک میں۔ Ere goli tori nai baba. 9:30. Aró adá gonta laibo. Hoiyum na? Hoiyum di. Enot. Enot. Faribo mani hoile faribo, no hoile faribo. Laisa bizzarura, solbe zarura. Ite taijje de, ina labo labo. Eta zaite hotte fariba de, onora beci muhabbot goitto, onora labo gore de, añára cóiyan de. Cóiya. Hoinnallah no hunoinnallah. Tokwa wala, tokwa lab buzi, tokwa wala lab buzi. Tokwa wala. Iyare endilla muttaki bonibolla, tokwa naibolla rasta hoiya Kurane Pak. E Kurane Pak na zodi Allah. Allah, añár bondú, ki goijjé? Muttaki bonibar rasta deháibolla Kuran nazil goijjé, ze Kurane Pake añáre tokwa wala keéngori boniba deháibo. E tokwa lab buzáibo, tokwa keéngori boniba rukun buzáibo. Bointo saibo hone? Tokwa wala bointo saibo hon? Tokwa mani buzile, bointo saibo hon, yián buzibe. Tokwa mani doron eri, doron. Manúic uggwá fuar far bái añári zabi bóle, muazzin azan der. Ite gir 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 hafer. Gir gir hafer. Zagói kiyá? Óte hafer kiyá? Óte bái Allar nam loi añár dor lage, añí ga dóri raikí. Muazzin Allah, ite gir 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 gir. Tui kiyá hono dorbo? Óte dor dor bide. Nomaz no foribi? Óte nai no zani. Allar dor, dor na dor? Dor. Ite Allar nam loile kafir hoó de. Tui to hoóde, uçí fara gottí kafir, hoói fara uçí fara gottí kafir, muazzin azan cúru no goitto tore kafir di dekí. Hoóde yá kafir de arekkán ham asé, añí uggwá lal botor háiyi. Mod háiye de. Foila hamani mod hái. Yar bade mod fúni. La mod fúni de. Uggwá dorani no. Dor hare hoó? صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Mane raiba talebe elom. صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Hono ham gora foitto, no goriyóre háde fira, hono ham sára foitto, no sáriyóre háde fira, duni firattún nizore basanor nam taqwa. Bibinno báca. ويقال: الاحتراز من عقوبة الله بطاعة الله. Allar etaat, hotá manonor duara Allar azabottún bason taqwa. Gorar din goitto, sarar din saitto, sare gore, gore ka, fidar gibun no goille, sare ka, goille haibo fidar. Azab, duniyattú basibolla bason taqwa. E taqwa wala boniba kene? Dahái dibo hone? Kurane. Kuran ibá nazil goijje hone? Allah. Kuran ibá fore hone? Ekka ekka Abdullah kalam hone. Kuran ibá fore hone? Madrasa. Endilla azabottú basito saibo, endilla hostottú basito saibo, hone saibo? Taqwa wala bonna saibo hone, basito saibo hone hoidde, hone saibo? الذين يؤمنون بالغيب. Hoekkán gun. Ek nombor hotá, متقين الذين يؤمنون بالغيب. Ze manúic andéka zinisore biccác raké, íte taqwa wala bonito saibo de. Andéka zinisore biccác gore de íte. Andéka zinis deká no zar, añí yó no dekír, añáro no dekér, añí yó no dekír, añáro no dekér. En hodin asé, añáre deké, añí no dekí, endilla hodin asé. Andéka dui forkar, añáre deké, añí no dekí, añáre deké, añí no dekí. Hon? Allah. Añáre deké, añára no dekí. Asé na? Allah. Sai, ó naki beraite giyé hono. Allah asé. Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kemma óito? Íte kemma sai háde firattú basito? Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kemma saito? Íte kemma behaya ham saito? Íte kemma niyomot solito? Hono sara coriyot, hono ain kanun, hono niyom manito no. Duniyait dekér de, mod háileó sole, gaza háileó sole, suri goilleó sole, haram óileó sole, halal óileó sole, biya goilleó fua ói, zena goilleó fua ói, ziín hái, iín háile fet bóre, siri fela. Dorar dua, engori to buzí ni. الذين Durud shorif foro. Tokwawala bolte óibo hone andeka jinisore biccác gore diba. Andekar bútore borton, foila jinis hon? Allah. Allar azab. Basito saile kene basibo? Allah goitto hoile zon gorani, Allah saitto hoile zon sarani. Cíkilo foribo, goitto hoile zon gorani, saitto hoile zon sarani. Cíkilo foribo. In hoiye hore Kuran Corifot, e Kuran Corif fora hore madrasat, etolla madrasat. Fanna in foran, طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفي رواية ومسلمة. Allare mainto saile, Allar hotá dóitto saile, Allah mane zodi baicto saile, cíka foribo. Ki cíka foribo? This is a book. A cat is on the table. A man man volleyball. Azab faibo kene? Basibálla azab aiye kene? Basibálla azabottún basiba kene? Hoiye din cíka foribo. یہ کیا ہے؟ قرآن پاک۔ Madrasa, dorhari ne bedorhari? Ho nombor? Há? Nai, e be nombor. Nombor diya no zaibo. Madrasar cíkka be nombori. Maincé hoó de nombor cíka bái madrasa mane. Nai, e nombor sára cíka madrasa. Nombor dine hore, nombor dibar de hore. Ekzon cóte, cótor maze 90 óiye, ek nombor. Ar zone 100-or maze 6 óiye, ho nombor? No buzí. 75 no, ho nombor do? 6 óiye de 100-or maze. Ene ar nai, uggwá 90 ar uggwá 6. Tóile 90 ólo ek nombor, 6 óiye diba, namate. Dui nombor. Ite 75 nombor ólo. Sustó, Marma, Borisoi. Er bútore bála torkari honnán? Borhori. Soyol gusto, Borhori, Kosur Sara, tinnán hoi na. Er bútore bála honnán? Soyol gusto. Duar maze Kosur Sara, lati maribo. Ere hore Kosur Sara gola bai. En mariba, gorur gusto, soyol gusto, horinor gusto, moiror gusto, muturar gusto, kutturar basa. Bekkún gusto, ere bútore bála hon nombor lagai fariba, bekkún gusto zeta. Kosur Sara de soyol gusto nombor nai. Kuran Pakor mati oinno potobi, tammai, sippa, genne, mozane, iín ele diyóre nombor lagai no faribi, oto tara. Kitabullah elómor nombor nái, belombor. Dana uggwá hañsahañsi táiye, uggwá 90, uggwá 80, uggwá 90, uggwá 89 nombor lagibo, hañsahañsi. Kitabullah e Kuran Corife ziín cíka, inor hañsahañsi ye kissú cíka de kitab asé. Ki asé? Tará Mohosor Dawoodzi, West End Dawoodzi, Fozar Dawoodzi. Akhlaki kitab, thík asé, Kuran loi hoto sára mila mane. Mohaba shakke laba nawayanda, zange gomla, eze dil bazadayanda. Alel mukhalafa, ayatun muhkama, sunnatun qaima, faridatun adila, wa ma siwa zalika, fadlun baymata. Allah. Tokuwawala bonibo hone? Allar biccác goríbo. Allar biccác aibo kene? Allah asé de yián, ekzon de yián, ki ki fare yián, cíkaibo de hone? Hone? Kurane Pak, الله الذي خلق السماوات والأرض، الله الذي هو الحي القيوم، الله الذي له ما في السماوات والأرض، الله الذي، Allah, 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 Allah. Ke Allah? Forisoy dibo Kurane Pak. Asé yián biccác zomai dibo, document, burhan, dolil anibo. Zattún foila jinis Allar biccác nai, asé de yián Allah nastik, ita zodi hoó, Allah asé de yián document nai, biccác nai, ita zodi hoó, ó bái, en ken no goródde, en buli ti ken goró? Akko, tui en ken no goródde? Ki, honnán baire giyé no gorí? Bekkún sóo. Há, Allah no manile, touhidor biccác no táile, Allah asé de yián no manile, suk kali ói gile, koboror bútore dahá zaibo, hácoror moidan dahá zaibo, jahannamor garat dahá zaibo, eriyar biccác táa foribo, andehá jinisor biccác táa foribo, jannot dahá no zar, dozok dahá no zar, Kausar dahá no zar, hácoror moidan dahá no zar, koboror bútore obosta dahá no zar, andehá jinis, ferista asé, keraman katibin, añára deke, añára no deki, biccác gore, endilla biccác wala manúc tokuwawala bonito saibo. Etolla foila jinis, الذين يؤمنون بالغيب. Tokuwa mani gora bordin gorani, no goille háde fira, sára bordin sárani, no saile háde firattún basanor nam tokuwa. Ó huzur, añárattú ekkán somosya asé, añára sinta añára gorí, ona buzabo, hotá hoi añára tiyag gori raikko. Endilla ekkán zen, onar bútore no guzore, no guzore. Kolpona goró to huzur nai. Hono decor hotá no hoibo Allah. Oi, iba hottú leikos? Iba decor hotá no hoibo Allah. Allahu Akbar. Dec bidec, ze hono estánor hotá, somosya, muckilat pec aile, neliba kengori, obosta zanai di, bebosta gori dibo hone? Allah. Kiyór maiddome goribo? Dahái diye de Kurane. Tuñí ei Kuran bad di, Kuran óiya gese Furan, ar manbo na Suraiya. Kuran bole Furan ói giyói. Ita bole nuwa nuwa hotá. Iba bad di ham nai. Bekkín ere añárar uggwá 50 mikká moulovi accíl. Moulovi Gulam Suhan hoitó. Añárar farar ekule Foncir kul hoó de. Foncir kul hoó de, ekta gori Foncir kul. Añára fonná gorí. Íba sorkar de Kuran mani ki? Accá, añára gorí lolo. Kuran mani ki hoiyum de nai. Ani íba Kuran. Karana yakurun tu yata kara yakurun tu. Moddor de karana mane milon, ei je to gol gol milaiya, ar kara mane foron, fora fori zade nile. Ó to fama to na moro, sila ke lagor de. Ani non nibi to. Ó to moro, fama fama na hoy. Fata hoiye, bazar naki. Te hoó de, Kuran mani Kurayan. Rohingya bácar tafsir gorer de. Kurayan. Sob hotá kuraiyóre ekkán di thalai felai dibar nam Kuran. Kurayan. Ere ki karayo koribo? Yo, Kuran itu. Ye Kuran Pak ne. Hono nabde jara kule hotte lege, iyan hotte lege. Ete falot tole, ete ali guri, ar hotodin tekko, iyan hotte lege. Der guri raite raite, fisottu bazar dóri giyói. Bazar gile rat, bazar mate fan, abas aiyé. Ódor sombonde ekkán onora sinta no goron né? Musibot, somosya. Muskilator hol gori dóinna hon? Muskilator bebosta gori dóinna hon? Allah. Gorí de. Kurane Pakor moidde. Ei, muttaki wala kene bonibo? Kurane Pake zaibo. Muttaki wala kene bonibo? Laf ki hobe? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Kuranor rasta dahái der. Hostóttu keéngori basiba? Gora ór din gorani, sara ór din sarani. Fottí gorani saranittú basiba. Azabottú keéngori basiba? Allah formadde, tokwa wala bonile. ومن يتق الله, ze manúic tokwa wala bonibo, ki nai? Tiya nai? Ki nai? Gór nai? Ki nai? Nai. Nai. Bol nai, songi nai, sóbkoi nai, hé tokwa. Tiya wala nai, buddhi wala nai, sójjo wala nai, kuc nahi, tokwa hé, ze manúicottú asé, يجعل له مخرجا, ze hono muckilottu neelibar bebosta Allah gorí dibo, alhamdulillah. Allah gorí dito saile, Allah dóri ehón. Óttu dóri ito dec fonor hotá, ekule zaiyóre nationality fonor hotá, ekule nizor bida fonor hotá, kujja fonor hotá, goru fonor hotá. Ehón ekkán somossya, hána tana tana giyói. Yián kene go, يرزقه من حيث لا يحتسب. Somossya somadan gorí dibo, muckilotor hol gorí dibo, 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 dibo. En en zagattún háibar bebosta gorí dibo, Zin añí onor dara no loi. Añára zin ukuli gorí tori háiyi, in dara nai zara háiyi na, naki dara na zara? Ukuli mani naf di zara ukuli hoiddé. Zobin sára dán asé? No asé. Zobin sára dán nelibo? Há? Nelibo? No nelibo? Yar ordin hon zobinor? Há? Zobin sára dán ne, zobin faile nele diyom buijjón na? Zobin no táile nelibo kene no buzó? Zobin táile nele diyom buzó na? Zobinor maze ki? Dán felai zawa. Ettu añári ruwa, ettu añári nara, ere matar maze sora, sorar matar maze dán. Dán age ne zawa age? Há? Dán age. Dán age. Sahariyo. Ki age? Zawa nei to. Te zawa age hoddé? Zawa to dán to nei de. Te ki age? Dán iba dóijjo hoçé? Nara. Te nara age ne dán age? Nara age. Te dán age hoddé? Tóile hoddé nai, no buzi. E abuijja hába dibar nam Allah. Abuijja hába dibar Allah. Yá hoddin buijjó na? Ókkole táite, góror maze sair gór uwa táile, baf luwai táito. Iín ar uwa no óibolla. Ei dun manúic keén gorí háiyore, sam dado ói zargói, duwa boli zargói. Hábar hone? Allah. Hábar hone? يرزقه من حيث لا يحتسب. Daranar baáre Allah rizik dibo. Age háiye aiccó de ino daranar baáre. Zala felaile, zalaibo de yián honikka no hoito. Kiyá? Zala dán raikké de, marailar maze uttú gorur guwol di fidi. Batam no banan, endilla dán hodún, furot felaile yó de tor gor, ahol nai. Iba to foñsi zaito, odin tui no buzibi mole manúic. Furot felaile zala zagói, abuijja zala de. Ere bútore soilaiye abuijja. Nara raga soraiye abuijja. Buijjó ne buijjá? Bura kolor de. يرزقه من حيث لا يحتسب. Tóile nelibar bebosta, háibar bebosta, duniyar tokuwar maiddome. Hoto ba, engori bout ne, oda tokuwa, tokuwa gori, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Allah zane, maincé hondilla dárana goribo. Allah hoódde, ومن يتوكل على الله. Asbab nala, Allahre dhoraile, Allar dhor bútore golile, Allar muttaki diyanor certificate dile, ibare Allah somossya somadan gori dibolla, rizikor bebosta goribolla, Allah asé, Allar uore tawakkul gori dibolla faribo, حسبه, Allah kafi he. Allattú gohón nola, Allattú zoilla nola, Allattú sohojogita modotgar nola. Ek Allah, fare, faijje, goijje, itihas, history hoile furaiya Kuran hadis. Ehón Allah iba asé, no bodole. إن الله بالغ أمره. Ze hono hamor céc mata foijjonto foóñsoinna hon? Céc mata foijjonto foóñsoinna Allah. Hoto zone kintu añára agerottí fúni, bout din ór, aijja 8 bosór no óne. Ó Allah, age aiccé de óile aró beci deri no óne. Ín hoóñtte óibo hoóidde óibo. Onorár hotá hoilé zane hoói no fare, fondita gori gori ta hoó. Ekkán thaim thík gori do na. Allah formadde, قد جعل الله لكل شيء قدرا. Tuñí thík gori no fariba. Fottí jinisor ekkán andaz. Honnán hoóñtte goribo, hondilla gori goribo, ín goróiya, thík goróiya. Hon? Hon? Hare goribo? Tokuwalare. Tokuwa cíkai hoçé? Hone modorosai, Kurane Pake. E tokuwala bonile somossya somadan óibo, háibar bebosta óibo. Ibá gollá, e tokuwar bútore kebol dhoron no, beci tofsil. Tokuwala keéngori boniba, rukune tokuwa kiya hai, ar ki ki tokuwar faida asé, ar to boro fori giyé goi, niyar bazi zagoi. 2 gonta hasahasi ói giyé. Masha Allah, 18 tarik, ere program ekkán asé na? Há? 18 tarik ere program ekkán asé bóle, dawot asé. Aiyó, iyan foijjí de unor mani, edin insha Allah taala ar hótom ói zaibo. Bekkún zaiba. Insha Allah. Durud Shorif foro. Ar madrasa